Salam damai, shalom umat-umat Tuhan yang terkasih. Selamat mengikuti kembali di dalam belajar dan memahami Sekolah Sabat Harian dengan tema tentang kematian, hampir mati, dan harapan masa depan. Ahad 9 Oktober. Satu makhluk yang hidup. Bacalah Kejadian 1 ayat 24 hingga 27 dan Kejadian 2 ayat 7 dan 9. Apakah persamaan dan perbezaan yang Anda boleh lihat di antara cara Tuhan menciptakan hewan dan manusia? Apakah yang Kejadian 2 ayat 7 beritahukan kepada kita mengenai sifat manusia? Kisah dalam Kejadian menyatakan bahwa pada hari ke-6 minggu penciptaan, Tuhan menghidupkan haiwan darat dan pasangan manusia pertama. Kejadian 1 ayat 24 hingga 27. Kita diberitahu bahwa Dia membentuk dari tanah segala binatang hutan dan segala burung di udara. Dibawanyalah semuanya kepada manusia itu untuk melihat bagaimana ia menamainya, dan seperti nama yang diberikan manusia itu kepada tiap-tiap makhluk yang hidup, demikianlah nanti nama makhluk itu. Kejadian 2 ayat 19. Dia juga membentuk manusia daripada debu tanah. Kejadian 2 ayat 7. Walaupun kedua-dua hewan dan manusia sama-sama dibuat daripada tanah, pembentukan manusia itu berbeza daripada hewan dalam dua cara utama. Pertama, Tuhan membentuk manusia itu secara fisikal dan kemudian menghembuskan nafas hidup ke dalam hidungnya, lalu manusia menjadi makhluk yang hidup. Kejadian 2 ayat 7. Dia adalah satu entiti fisikal sebelum dia menjadi makhluk hidup. Kedua, Tuhan mencipta manusia sebagai lelaki dan perempuan menurut gambar dan rupa Tuhan yang Maha Esa. Kejadian 1 ayat 26 dan 27. Dalam Kejadian 2 ayat 7 menjelaskan bahwa penghembusan nafas hidup ke dalam tubuh fisikal Adam mengubahnya menjadi makhluk hidup. Dalam Ibrani, Nefesh, cahaya, atau secara literal jiwa yang hidup. Maksudnya, setiap daripada kita tidak mempunyai roh yang boleh wujud yang terpisah daripada jasad. Sebaliknya, setiap daripada kita adalah makhluk hidup atau jiwa yang hidup. Dakwaan bahwa jiwa ini adalah entiti sedar yang boleh wujud berasingan daripada tubuh manusia adalah satu ide kekafiran, bukan alkitabiah. Memahami sifat sebenar manusia itu akan menghalang kita daripada menerima tanggapan populer tentang jiwa sebagai bukan fisikal dan semua kesilapan berbahaya yang terbentuk di atas kepercayaan itu. Tidak ada kewujudan yang sedar pada mana-mana bahagian tubuh manusia secara berasingan yang dipisahkan daripada orang itu secara keseluruhan. Tuhan menciptakan kita dengan cara yang sangat dahsyat dan menakjubkan, dan kita tidak seharusnya membuat spekulasi di luar apa yang sebenarnya dikatakan oleh kitab suci tentang perkara khusus ini. Sebenarnya, bukan saja sifat kehidupan yang menjadi misteri. Para saintis masih tidak dapat bersetuju dengan tepat apa yang dimaksudkan untuk sesuatu benda menjadi hidup. Malah lebih misteri adalah sifat kesadaran. Bagaimanakah beberapa pound tisu, bahan, sel, dan bahan kimia di dalam kepala, otak kita memegang dan mencipta perkara yang bukan material seperti pemikiran dan emosi. Mereka yang mengkaji ide itu mengakui bahwa
kita benar-benar tidak tahu betapa ajaib kehidupan ini. Mengapa kita harus bergembira dalam pemberian ini? Bukan saja kehidupan, tapi juga kehidupan kekal. Satu mujizat yang lebih besar. Saudara-saudara yang terkasih, satu makhluk yang hidup. Makhluk yang hidup dicipta oleh tangan Tuhan sendiri dan diberikan nafas kehidupan sehingga setiap makhluk hidup yaitu manusia menyembah kepada Tuhan saja. Inilah pelajaran kita pada hari ini. Mari kita menyembah kepada Tuhan. Tuhan memberkati. Kita bertemu lagi di dalam pembelajaran pada besok.